M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye akhale nanu. Abale okondeka ndikulandireni lero pa programu yathu ya Tilankhuleni Ambuye limene lili lachinayi mu nyengo ya Lenti, Sabata yachitatu. Mawu athu oyamba akuchokera mu Yeremiya mutu wa 7 ndime ya 23 mpaka 28. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Teresa Chisi kuchokera ku Andrea Kagwa Woyera Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo yathu ndi 95 verse ya 1, 2, 6 mpaka 9. Ndipo uthenga wathu wabwino kuchokera m'buku la Luka mutu wa 11 ndime ya 14 mpaka 23. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Bello kuchokera ku Our Lady of the Poor, Chiringa Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a buku la mprofeti Yeremiya. Chauta kuti chimene ndidalamula nchimodzi, ndidati, mukamandimvera ndidzakhala Mulungu wanu, ndipo inu mudzakhala anthu anga. Muzitsata malamulo anga onse kuti zinthu zikukomereni. Koma anthuwo sadamvere, sadasamaleko, ndipo adapitirira kukhala osamvera ndi mitima yawo yoyipa. Adayang'ana zambuyo osati zakutsogolo. Kuyambira tsiku limene makolo anu adatuluka ku dziko la Igupto mpaka lero lino, ndakhala ndikukutumizirani atumiki anga, aneneri kawirikawiri. Komabe inu simudandimvere, simudasamaleko. Ndi mitima yanu yokanika mwayipa kupambana makolo anu. Iwe ungawuze zimenezi, sadzakumvera. Ungawayitane, sadzakuyankha. N'chifukwa chake uzawuze kuti, uwu ndi mtundu wa anthu uja sadamvere mawu a chauta Mulungu wawo, ndipo sadafune kukonzeka. Mawu oona atheratu, ndipo pakamwa pamangonena zonama zokhazokha. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Luka Woyera. Tsiku lina Yesu ankatulutsa mzimu woyipa woletsa munthu kulankhula. Mzimuwo utatuluka, munthu amene anali osalankhulayo anayamba kulankhula. Mwakuti anthu ambirimbiri amene anali pomwepo anazizwa kwa basi. Ena mwa iwo adati, mphamvu zimene iyeyu amatulutsira mizimu yoyipa nzochokera kwa Beelzebulu, mkulu wa mizimu yoyipa. Enanso pofuna kumuyesa adampempha kuti awawonetse chizindikiro chozizwitsa chochokera kumwamba. Koma Yesu adadziwa maganizo wawo, motero adawawuza kuti anthu amu ufumu uliwonse akayamba kuwukirana, ufumu kutha kwake ndikomweko. Ndipo mbanja akayamba kukangana, banjalo limapasuka.
tsono ngati amufumu wa Satana ayamba kuukirana, Satana ayo ufumu wake ungalimbe bwanji. Paja inu mukuti ine ndimatulutsa mizimu yoyipa ndi mphamvu ya Beelzebul, nanga ophunzirano amatulutsa ndi mphamvu ya yani? N'chifukwa chake ophunzirano omwewo ndi amene adzakuweruzani kuti ndinu olakwa. Koma ngati ine ndimatulutsa mizimu yoyipa ndi mphamvu za Mulungu, ndiye kuti Mulungu wayamba kukhazikitsa ufumu wake pakati pathu. Munthu wamphamvu akamalonda nyumba yake ndi zida za nkhondo, katundu wake amakhala pabwino. Koma pakabwera wina wamphamvu zoposa, nangonjetsa, amalanda zida zimene ankazidalirazo, nkugawagawa katundu amene walandayo. Munthu wosavomerezana ndi ine ndiye kuti ngotsutsana nane, ndipo wosandithandiza kusonkhanitsa ndiye kuti ameneyo ngomwaza. Mthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka, ndimafuna tiyambe ndi mawu a Salimo alero. Salimo 95 akunena kuti, bwerani timuimbire chauta, tiyeni tifuule ndi chimwemwe kwa Iye. Ndipo mawu obwerezera ngati chorus akuti lero mukadamverako mawu ake, musaumitse mitima yanu. Mukadamva mawu ake, musaumitse mitima yanu. Ndifuna tilumikize kuumitsa mitima kumeneku ndi mawu oyamba, komanso ndi uthenga wabwino. Anthufe tisamayiwale kuti dziko lapansi likulimbana ubwino ndi kuyipa. Ati chimene tisamachiyiwale kuti pamene pali za umulungu, nthawi yomweyo kuli opposition. Ndi zimakhala ndife kumvetsera khoto linali za ku opposition izo, kapena kumvetsera zimene zili kuloli. Chifukwa mwini wache wolamula ndiye Mulungu. Mwini wa zinthu zonse ndi anthu onse ndi Mulungu. Koma tikawerengaso malemba motipeza kuti Satana akufika po wauza Ambuye Yesu kuti ukandigwadira ndikupasa. Iwe ndipatse ine. Ukandipembeza ndikupatsa. Ukasandusa ichi ndikupatsa. Ufumu wonsewu ndi wanga. Ambuye Yesu lero akuyerekezedwa ndi ati Yesu asanduka asataniki muchichewa chabwino cha masiku ano. Anthu akumumvetsa Ambuye Yesu munjira yosiyana mpaka kugamula kuti hayi zimene amachita Yesu jasiza kwa Mulungu. Amene ndi wasataniki tu. Tivomere ndi angati anthu a Mulungu achulidwa kuti ndi asataniki. Aliyense amene amagwira ntchito yake yabwino, ngati mwa iye muli mphamvu yochotsa kulimbana ndi za kumidima, anthu amatenga ndikumveka amene jetu ndi wa Satani. Ndipo akatero ndiye kuti afuna amukhonjetse kuti chilichonse chabwino chimene achita chizitchuka kuti ni wa kumidima. Ambuye Yesu ngati adachulidwa kuti wa kumidima, ndiye nanga profeti, nanga bishop, nanga ansembe, abusa asachulidwe. Ndipo ngati sachulidwa zimenezo ndiye kuti mphamvu ya Mulungu yo kwa iwo sinayambe kutumphuka,
ikazamba kutumphuka ngakhale anzako amene samamvetsa. Abale yanga, pamene anthu amanena kuti uyu ndi wa Beelzebul, kunali tsopano kuti akufuna kuvomera kuti akulepherana naye, koma akutha kuona mphamvu zili mwa iye ndizochuluka. Ndiye timuveke chinyawichi kuti iyeyi musamadabwe naye zimene akuchitazi, iye itu ndi ndipo sana ngoti Satana wamba ayi, koma mkulu wa akulu ochitisa zoyipazo ndi ameneyi. Abale yanga, mukamathamangisana kuti wina akukuthamangisa ndipo iwe ukuthawa, ukadzangomva wayamba kulankhula, ziwa kuti sakugwira. Ndiye kuti yeyi kuthamanga wasiya, afuna mawu ache okaziyenda nawo kumene kupita. Iwe ndipo iwe ndiopusa ukanaona lero, ziwa kuti basi iye uje walephera sanga kugwirenso. Abale yanga, anthu akafika kuti ayesera kulimbana nawe koma akulephera, ndiye amapeka zinthu zimene amafuna kuzifalitsa kulikonse kumene zikupita, kuti kulikonse kumene mawu amene wapite anthu ayambe kuchotsera pakuthekera kwako ndi mphamvu zako. Ambuye Yesu akunena kuti munthu wosavomerezana ndi ine ndiye kuti ndi wotsutsana nane. Mwachidule, inu amene mukunena kuti ine ndi wa Beelzebul, ndikuziwa kuti sitikuyendera limodzi. Inu pa nthawi imeneyi si anzanga ayi. Inu mukundiona ndi maso ena. Inenso zimene ndikukuwuzani nzokuti inuyo muli mbali ina, ine ndili mbali ina. Aliyense wosavomerezana ndi ine ndi angati mwa ife amene timavomerezana ndi Ambuye Yesu. Atikati kuvomereza ndiye kuti poyamba kuwamva mawu a Mulungu, komanso kumayesa kuwachita bwino. Sikuchita kuti kumalizisa ayi, koma kumayesera kumene kunde kuvomerezana ndi Ambuye Yesu. Akatipemphera iwe nkumapemphera. Akati la Mulungu liyonse bwera ndikuchali chimuzandipembeza, ife ndikupita kuchali chikukapembeza. Kumene kunde kuvomerezana nawo Ambuye Yesu. Aliyense wosavomerezana ndine ndi wotsutsana nane. Dziko lapansi linatsutsana ndi Ambuye Yesu. Dziko lapansi linadana ndi Ambuye Yesu. Ndipo dziko lapansi limaganiza kuti lamukhonjetsa Ambuye Yesu. Zodabwisa kuti onse amene amachita kuona kuti ndi uyu ubwino wache nyengo imene tili ino ndi imene imatitsegula maso pamene timayenda nawo Ambuye Yesu ulendo wa ku Getsemani. Pamene timayenda nawo Ambuye Yesu kukakumana ndi mafumu osiyana-siyana. Kumene timafika mafumu akuziona kuti one mafumu kuposera. Andi zimenezo ndi zimene timaziona pakati pathu. Akulu akalankhula kuti inu tatiye ino ulendo utiyende chonchi kuti mwina zinthu zikhale zikuchita bwino munomo mdziko la ku Malawi. Ndiye muone mwatenge anthu onse amene amalankhula motsutsana ndi zimenezo. Mwayang'ane, Mungu ayang'ana, musavutike ndikumvetsera zimene. Just look at their faces. Onse amene amalankhula contrary kuzimene mwina maepiskopi atulutsa akanena kuti kodi mwala umenewu atakati chotsereko nda. Ndiye muyang'ane wina aliyese chinthu kubwerezanso. Musavutike Mungu muyang'ana. Ndipo muzi wakuti aliyense wosavomerezana ndine amatsutsana nane. Ndipo wovomerezana ndine amene tikuyendera limodzi.
Lero Ambuye Yesu atisimikizira kuti iwo semphamvu ya kumidima. Koma anabwera kuzachosa mdima pakati pathu. Kunena zona dziko lapansi likanakhala lokoma, tonsefe tikanadziwa ndi kusatira zimene Ambuye Yesu adazichita. Koma tsoka nalo, Satana ali ndi njira zake, zonse zimene mbewu timadzala zokuti zibweretse ufumu wa Mulungu, Satana amabwera nacho tsapo usiku nadzala zake. Nchifukwa che fandizo la Namsongole nditigulija ndilokoma, titakhala pansi ndikuzama tipeza kuti pali ponse pamene pali chabwino amabweretsa china chooneka chabwino koma chisali chabwino. Tipemphe kuti pa nyengo ino ife amene timafuna kuyenda ndi Ambuye Yesu tiyeni tiyende nawo, tiyeni tiziyiwale, tiyeni tisazitekemeze. Iyeyo ndiye wina kumuteke, chifukwa iyeyo ndiye mwini wache wa moyo. Vutikani pa moyo wathu wa dziko lapansi pano polimbana ndi zoyipa. Pemphero lathu la Jubilee limene atipatsa kumapeto kwacho osakhala ku last paragraph, ku last but one, akukamba pamene poza kufunika kuti ufumu wa Mulungu ufalikire ukule ponse ponse. Chaka cha Jubilee chithandize kuti anthu tizindikire kukuza ufumu wa Mulungu, kuti dziko lapansi lisinde. Mwa Yesu Kristo Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ife tachimwa kawiri kawiri, koma tichita chisoni chambiri, mufafanize za kwaipa zathu.